Di kampungnya Engkong Samin bakalan ada pemilihan wali kota. Pasti hari tenang kan tuh ya. Anggota Panwaslu yang tugasnya ngawasin ada kecurangan, ada pelanggaran apa kagak, keliling-keliling kampung. Ketemunya Kong Samin yang kagak tahu itu anggota Panwaslu. Ngobrol-ngobrol-ngobrol, nggak tahu kenapa Engkong Samin malah ngomong begini. Kalau bisa, kata Engkong mah, pemilihan wali kota saban bulan bae, Engkong enak punya beras sama duit. Warga juga begono. Kan anggota Panwaslu kepo. Lah, emang apa, Kong? Iya, salah satu calon kita, Bapak Amir, baik bener. Warga dibagiin duit sama beras, termasuk Engkong. Yang bener, Kong, kata anggota Panwaslu. Engkong Samin malah ngegas. Ente kok gak percaya? Datang besok ke rumah Engkong ya. Abis subuh lihat di depan pintu Engkong udah ada beras sama amplop. Aki-aki daglong malah cerita.